Dyma stori yr Arth Fawr Lwglyd gan Don ac Audrey Wood. Helo, Llygoden Fach. Beth wyt ti'n wneud? O, mi wela I. Wyt ti'n mynd I fwyt ar Mefus Coch Aeddfed yna? Ond, Llygoden Fach, chlywais ti ddim am yr Arth Fawr Lwglyd? Ac mae'r arth honno wrth ei bodd yn bwyta Mefus Coch Aeddfed. Gall yr Arth Fawr Lwglyd arogli Mefus Coch Aeddfed filltir I ffwrdd. Yn enwedig, un sydd wedi ei chasglu yn barod. Bwm, bwm, bwm. Bydd yr arth yn sathru ei ffordd drwy'r goedwig ac ar ei thraed mawr llwglyd ac o bydd yn darganfod y mefus. Waeth I ti heb ei chuddio. Waeth I ti heb ei warchod. Waeth I ti heb a cheisio tywyllo'r arth. Brysa, does yna ond un ffordd yn y byd I gyd I achub y Mefus Coch Aeddfed rhag yr Arth Fawr Lwglyd. Rhaid I ti ei thorri yn ddwy a rhoi un hanner I mi. Ac fe fwyt hwn bob tamaid. A dyna ti. Dyna un o'r Mefus Coch Aeddfed na wel yr Arth Fawr Lwglyd. Beth? Diwedd. Diolch am wrando.